Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowelasu la bonu bwa wenge. Di mala olanga o kalata Yesaya. Bepasi belonde mwanei. Miemba botia mwaba na samba na tena mwalalo na mwemba mo. Na di malangamo. Esele biso dilonge ngia na benno Yesu kawa. Ngia na benno Yesu kawa. Na benwa, na benwa. Na makwala obwindeya. Na benwa, na benwa. Okomedimba musango. Okotonba na maya mongo. Wala nepe bana sango. Na benwa, na benwa. Yende pusele na mbaka myalunge na benbwa a Kristo Yesu abiambe alango tatan. Abiambe alango tatan. Amen. Yesaya mwanei miemba mwaba na samba na tena mwalalu na mo oten etila bena a Jacob o nyolanje o matopono a Israel o nyolanje o makwala nona ngeyam ewutam oboso bwa Yehova lobalam asi mombweya bwam na bennoe o sibiye o si sengiye Yehova ende loba labundeya. Monde aweki masu mawase. Asi mawolo to bobo. Ngiba dibielao esi mawele sobe. Ama batea nuwoli nginya. Ama bola nubobi ngudi. Besombe be mawolo be bobo. Mpesa mabato pe mi nenya nde babapite na Yehova ba makusa nguda penya ba mapumwane mapupulan kambela ba manyamila esi bewolo ba madangwa esi be bobo. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala bemomele biso na mbale. O jongele biso betemedi baloba ombasa nedi masu. Betemedi baloba ombasa nedi maba. Bena bamapite na mo ba bena ba malakisane ndemo. Ebanja eyoki po ye biso obetikan balunge bo na dimaime di biye pe nga di ben lambo di biye pe nga di benebe o di janda eyala emabise bisona tete amombo ya biso babena bapite na Yehova bamakusa nguda penya momene abate owa ngudi o betemedi bongo babon bunia o dina la Yesu Kristo sangu. Amen. Etengɛ ntete na na bolewa masoma onyole yalango na msemo. Obi betemedi ba monya sute. Wapendo ukwadi na umatimbisele muya mongo penya idibate. Timbisele muya mongo penya obon bwa wenge. Obate bawutu bongo nginya. Onyola njeye na etemba boso. Ongwane babo na basi bobo. Bola babo na bateme na iwiye. Nde o dipitalabu bakusane owa nginya penya o dina la Yesu Kristo. Na mabele wa onyola baba biboa. Na mabele wa onyola babena ba maboe batia babo nginya. Bola babo nginya penya. Na masosme owa onyola mikusa na bana banyue. Onyola babese bena babolone nyandolo mo. Sepon babena babolone nde muna liele nde dango. Omboya ndambi ya te womboye yene kombo. Nde na babese bena onin badito dinine obodino epolo na babe omilopo ma mulon. Na mse tobotobo mwemba mongo wongwane na muwele nde be mlomwa babie na bapite na wa balakisane pe na umatimbisele nginya bupenya utonjikanya ya mudio nebende o Kristo Yesu nyabindea. Amen.